Maikanem Abilin. Tinapalapats simbang peten ti grupo dagiti soldado anay destino iti ili ti San Isidro. Dinardaras met ni Ela tinapan iti kuta da ami tapno ipakamu na da iti abanag kadakwada. Gapot adi na kayat nga isuda nga gagayem ti agbibinusor ken agpipinatay. Iti sabali abangir nagsibilyan met da Victor ken ti kadwa na soldado anapan iti may sa abantay. Nagpamarang da amang hanop ngem sapsapulen da gayam no ayan dagiti rebelde. Adda nakita da nga asok iti saan unay nga adayo iti ayanda ket impagarup da nga mga no rebelde iti adda ijay. Itagagayem adto intituloy ti nobela tayo ana paulwan. Maikanem Abilin. Ha? Tenyente, kitain nyo adda agas asok iti daydi abanda. Ha? Amangan met no ditan na banda ti kuta dagiti rebelde. Anya? Anyat panagkunayo, tenyente. Mapanta ka di iti daydi abanda. Wan, Rilyara. Mapanta. Ah, tenyente. Awan met ti kuta dito eh. Ngam ada agas asok. Kita ang dajay. Basit nga abong-abong. Wanyak pa iso. Nukasta. Iso ti agpupuor dito eh. Nagaango abulbulong ti pupuuran na. Kat tila kaya rimuara. Kumikita ka data. Umay ka, Rilyara. Kasarita ta. Wan, sir. Naimbag nga oras mo, ama. Kastamet, baro. Anya tararamitin nyo ditoy. Kwa ama. Agsapsapol kami iti mabalin ni nga ano pa rin. Kastaya. Ay na, uray siyak. Agan ano pakmag. Keturay aboyul ako matimalak. Ha? Iti dayta kinala kayo, ama. Agan anop kayo pailaan? Wan, barok. Kabalak pa'y matiagan pa. Sana bale, tada ninaramig ko nga abong-abong ko ditoy. Pagin inanaak mata na. Pagturukak, no kasta marabianak. Kasta ka di, ama? Awan ka di ti daddo mga tao dito eh? No, maminsan. Adamad dagiti pada ka manganop. Makatantanon damot ditoy. Tenyente. Agpaliiwak pa ilang iti asidek. Sige lang. Ama? Saan kayo kadi ang mabuteng? Ay na, baro. Awan ti pagbot ngak. No, uraglaan. Ay, saan ko apakawanan? Ay, mabuteng da kanyak. Saan kayo ang mabuteng kadagiti rebelde? Agdinamag ti kinadakis dagiti rebelde. Ay, awan pa'y rebelde na salaw ko dito'y barok. Kan may sa awan mat basol ko kadakwada tapno dangran ka. Ha? Da kayo kiti Amangan no, masalaw yun to dagiti rebelde ket dangran da kayo. Ano siya, lakaya kon. Urayan niya ti aramidan da kanyak. Ayos lang, gaputa lakaya kon. Apay, ama? Adda ka di amuyo a paglemlemangan dagiti rebelde? Iti kasta, lumiklik kami. Amangan ngamin no makaadak kami iti ayanda, ket delikado. Awan lamok, baro. Takas iti nakunakon. Jak pa'y nakakikita iti rebelde. Naibangit ka, Rosa.
Maluman. Ala, agsublitan iji kuta. Nagatang tamot aminin lagi ti kasapulan tayo. Sige manang, agawit ta nga rudan iji kuta. Ala, bitbitin tan lagi ti ginatgatang ta. Wan manang. Kasano Teniente? Agsublitan ni Campo? Anya pa ngay, nagsublitan ha. Okay. Ni Victor. Manang, apay, asino tikit kita Awan. Saan na ka nailasin ni Victor? Hanggang puti sa bali ti daga. Adadakkel asiding iti babati agong ko. Pinakabelwag. Kat malinglingdan ti ropa. Oy, manang, anya pa lang timulmulang langam ngay dita. Inta na. Wan. Mapantan. Kuyugan nakbard. Mapantay ti kampo, nagiti soldado. Senyor, anya ti aramidan tayo jay. Kat nalpas kayo mat idin na nagsarita. Nalpas yo idan na naalamano. Wenel kamyo idan, senyor. Kaya't ko lang matimang kumusta ka dakwada. Dakas ka di, Bart. Saan matkit di, senyor? Angam, di mat kabusoryo ida? Wan, ngamsan ko mat nga ipadlaw abumusbusura ka dakwada, Bart. Sige, senyor. Kuyugan kayo. Kaano ti ipapantayo? Itan nga agsapa. Ala, isaganam ti kotse ta sumarong karta iti kampo dagiti soldado. Agunay kan ba? Kasla di mo kaya't ti bumaba diti kotse. At ay tam ti mang sabat ka na ta. Salsalutan na ta. Sige, senyor. Bumabahon. Diya kaya ta makita manen ti rupa ti soldado. Akas lamang ayaw kanyak. Bart? Wan, senyor. Naimbag nga orasyon, Mayor. Kastamat, sir. Umay kayo, Mayor. Mapantayo iti ayan ni Teniente Monteverde. Kumusta kayo, Teniente? Ibagayo lang no damasapulyo. Uno ti abastuyo amakanta. Umay kay ikan. Agyaman kami, Mayor. Kumusta ti kadayo dito'y San Isidro? Nasaya at mat, Mayor. Kinapod mo na. Nagpintas at talaga ti San Isidro. Mayor. Saan mo ta matagtagari day takadwam? Ti rupa na. Kaslamay rupa ka. Imposible. Pasensya kan, Teniente. Kinapudno na, Mayor. Dito yak San Isidro Adimakal. Wen, Mayor. Malagip ko pa'y day di apagtang itibiyag ko. Aday di kundaway a kinamatak dagiti dakas at tao. Nakapaltog da pa'y. Kinamatda ka, dagiti dakas at tao. Ket adapay paltog da, kunam? Wen, Mayor. Nalabit a rebelde dagijay. Ano tinapasamak? Kinamat da. Aging ga nakadanon kami iti disor. Kalpasan na. Ginandatdak apaltugan. Malakip ko na iniapagtang. Imposible. Paltugan dak kumanti may saan ang kamat kanyak. Iditimpuak akon iti disor. Iya. Ti istorya na. Umarngi iti napasamak ili. Ngam, nagasatak pay lang. Gaputa si bibiyagak pay lang, Mayor. Aniya. Naimbaglangan ta nakalasot ka. Ket, ita.
may sakan a soldado. Wen Mayor. Dahil tati pagyamanak. Tanasaya at lata tinagbanagak. Pasensya kayo, Mayor. Nakaduwak mata niti istorya. Awanan yaman na. Maragsakan akmat. Tadito'y kagayam San Isidro adi makal. Kaya't pagyamanak law na itikadayo, tenyente. Tatalaga nga adu ti rebelde dito'y. Kaya't day talamang riribok ti amuda. Mayor. Tenyente, namnamaag ka mapaksyat yun dagiti rebelde. Nga aglamlamang kadagiti kabambantayan. Anya, napan kayo iti kampo dagiti soldado? Saan nga iti mismo a kampoda? Limabas kanila ang iti batog da. Medyo adayo iti kabisera. Nagturod ka matten anapan ijay kami. Iti daytangar aramidan. Amangan mo may sagmak ka. Ngam sa anak mo tanay sagmak. Di mo may baga. Intong maminsan. Saan ka na mapapan iti kampo dagiti soldado? Delikado. No kasta, nagungot ni Manong Lando. Uy, Sa bagay, ang danagmat Wano, agimon. tangiwat mo, Rosa. Amo na amay sa ni Victor kadagiti soldado nga at ijay. Iso asiguro. Agimon. Saan mo asasawan ti kasta, Rosa? Kung saan mo kumaasasawan iti sabali ti may papan ka ni Victor? Maawatan na ka di. Un manang, maawatak. Umaykan. Mapantan iti ayan dagiti pada ta babae ta tumulong tang agluto. Un manang. Mama, arumwarak. Mapanak iti simbaan. Asino ti kaduam? Ti may sa apasurot yo, mama. O sige, saan ka ngagbaybayag ijaya? Agsubli ka matlang at dakos. Wan, mama. Lucio, among ka diti pakasarita anday ti asimbaan? San, ma'am? Awan na mo kiti dayto simbahan. Awan ka diti may bagam iti dayto asimbaan? Awan, ma'am. Anya kumangay ti may bagak. Saan mo ka di asal sa ludsudan di tabagim? No api nga awan ti padi iti dayto asimbaan? Saan na, ma'am? Awan mo't bibiyang ko dito simbahan. Anya kumangay kanyak. No daday ti simbahan. Pasensyakan, ma'am. Talagang awan ti may bagak iti dayto simbahan. Awan anyaman na. Amang ano kayat mo ti umunag? Agkuyugtan nga umunag. Mapantag ka ranag. Saan, ma'am? Saan? Si kalangit ti mapan. Sige, saklat na nga roden ti umunag. Panawan kan dito Urayan naklaangan dito ruwan. Sige, ma'am. Imposible, boss. Jackpot yan na may sana soldado na di abarito ide. Ha! Natay-day-dayan, san ka day? Kaputa timpuak iti disoor. Dahi tangarod mati kunak. Nim iso day jay tay soldado atongan. Sigurado ka, boss. No bilang ta isaw. Kasanaw ti pan nakalasat na ide, iti nalawa karayan. Nagunagpay. Dahi tatidya mo. Maburibuan anak matan. Amang no singirin na ta. Anya ko matipagbot ngam. Kat adamat paltog ta. Makipin na tayo takan kwa na. Tungan. Inka malalay ti arak. Sana bali, ta sumipnat matan. Awanan ti customer dito'y pasdak. Wala, boss. Aginon taman kit day. Tabarang mayaw awan mo. Dahil tapan nakaburibor mo. Manang,
Nakaidalimanak tayo, di ti pangpanganan tayo. Dudwa talaang yun anabati dito eh. Itay pa'y amapalpaliiw ko akas lada pang panunutam. Asino? Awan. Ni Victor? Rosa. Siguro, kaya't mo na makita niya manang. Kailiw mo siguro. Di kagsarita iti kasta. Sana bali, tawan mo't di makangkangag. Dudwa talaang ditoy. Aklo namun. Ay ayatumlatan ni Victor. Saan ka di? Rosa. Uray saan mo nga aklunan? Taday tahmat ti madlaw ko kan kamanang. Pudno. Aging ga ita. Ay ayatak pailaan ni Victor. Nga maddan sa baling agtagit ko akin ko na. Anya nga iti amom. Amangan no iti panagsabat ti dalan nyo. Kat agrusing manen ti ayat na kan ka. Anya? Ay na. Si ka Rosa ha? Adon ti amom. Alakit din. Mapantan iti kalapaw tayo. Ado pa'y ti aramidan ta ijay. O sige. Mapantangarudan manang. Kaamukmat na kayat mo aliklikan na pagsaritaan tati may papankan ni Victor. Anya? Papa, api asaan kayo nga agkid daw iti padi ang maidistino iti simbaan iti San Isidro? Anya? Saan nyo kadi ang mabalin ti ag-request? Diyak amo ti may papani ti daytaba nagiha. Kunmay sa awan bibiyang ko ditan. Anya? No dumteng to ti agbalin na padi iti San Isidro. O di nasayaat. Papa. Niha, kunmay sa. Makastrek kayo matlat iti simbaan nga uray awan padi. Ala, lipatin yung tinakunak, Papa. Nangag mo dyan, nangag kau lakay. Batang-tang ti kampan na day jay. Ay, awan. Nangagaw. Agalangugan. Italaang anabatang-tang ti kampana, iti simbaan ti ilay. Ay, saan tanga-tangag tagtagainip lang, Inga? Ay na, siririing tapay magpaos. Ha? Kasano ako naam at agtagainip talaan? Unangem. Kasano ko mabatang-tang ti kampana ti simbaan dito. Ket awan mo tali ti batang-tang na. Naglawag mo't anangag mo ti batang-tang saan ka day. Ket nalabit, anangag amin dagiti padata at tagakabisera ti batang-tang ti kampana. Ay, sige man nga rod. Inton agsapa, mapantaman iti simbaan. Takitaan tamaan no addan padi ijay. Ha? Paday? Ay, day tanti jakpat siya. Iso nga rod mapantay inton agsapa iti simbaan. Tapno maamuan ta no adda padi. Uray dagiti adda ditoy. Mas daw dangat. Gaputa nagbatang-tang ti kampana iti tengat rabi siguro dayjay. Baraw, nangag mo kadimat ti kampana iti rabi eh? Wala na. Nangag ko. Iso ngay mayak, may. Takitaag no addan padi ditoy. Sino ngay nga tati ng batang-tang? Kinitak ti kampana ang awan mo talina. Kasanuda nga binatang-tang ti kampana. Ay, kasano ngay anak pasabak ti kasta? Ay, hun nga rod. Burbur siya da ito ya. Malagip ko lakit nga rod ti istorya kanyak idinaan ti Ella. May papan iti da ito asimbahan. Nga awan padi ang makapagbayag dito eh. Gaputapim mo sa idamin. Sino nga tatin ang batang-tang iti kampana?
Kasano na nga inaramit ti kasta. Ket awan met gayam tali ti kampana. Asino tinang batangtang iti kampana ti simbaan ti San Isidro. Anya ti ipasimudaag daytoy. Gagayem, di uliwana denggen ti tuloy ti nobela tayo anapaulwan. Maikanem Abilin! Nobela ni Virgie Paclay, direksyon June Ributaso. Technical kan musical scoring John Ligligan. Isagsagot kada kayo TMPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ganda ito'y ng istasyon. Maikanem Abilin!